สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับอยู่ใน Final Fantasy 16 พาร์ทที่ 24หลังจากที่เมื่อวานไม่ได้มานะครับลงเป็นคลิปแทน2 คลิปรวดเมื่อวานจะมาเล่นแล้วก็ขี้เกียจนั่งดู YouTube เพลินๆไปวันนี้ก็จะมาตอนบ่ายแล้วก็ทำนู่นทำนี่ครับธุระปะปังก็หมดวันไปเรียบร้อยมีกี่ชิ้นวะ4 ชิ้นเองเหรอจะครบเมื่อไหร่ Did you see the pair that got hauled into tides? Still alive, are you? Going purse weighing you down? It'd better all be here. You'll not find a better price than that. เฮ้ยอะไรวะ Last Elixir Finished, are you? ไม่ใช้อ่ะเปลือง Trouble with your gear, or what do you มี want? อะไรใหม่ปะเอาเรื่องปะRight Burn No scratches, all right? ติดอย่างนี้มันตีบวกไม่ได้อะ That it? Fine. Did you see that? Tell me you saw it. What are you making them skies then? Otto, how fares the realm? The realm? Oh, she's just fine. As long as you look past the fact storms out mother crystals and her skies are a roiling cesspit. And Gav? He's with your uncle in the Free Cities, helping Mid with her project. Sent an owl their way the moment the winds turned foul. Still waiting on a reply, though. Do you have any good news?
Well, that depends on your definition of good. All right, fine. What do you suggest we do? Oh, no, I'm just a messenger. I'll leave the scheming to those more suited to the task. Could be that Lady Vivian and Old Tomes have their own thoughts on the current state of things. Could be that they don't. It certainly can't hurt to ask. I suppose not.อ๋อคุย2 คนนะคุยกับวิเวียนแล้วก็อาโปคราเทส How is it that every one of your little excursions presages some inexplicable catastrophe? Not that you are to blame for the Dominion's fate. No one could have predicted the actions of the Crown Prince. I'm sorry I couldn't save your home. My countrymen are stronger than you think. A few toppled clock towers won't break their spirits. They'll be back on their feet in no time. I hope so. Look at us. Bluer than a pair of bog crabs. Tempting though it may be, sulking will not help us find a solution to this mess. You believe there's one to be found? I don't know. But I am certain we're more likely to find it if we first examine the facts. เอาอีกแล้วอารัมพบทอีกแล้ว Beneath these darkened skies, fear and confusion reign over Valisthea. Oh, the lands around the fallen mother crystals had already begun to wilt for want of ether. But not like this. Crystals that filled wells and fueled furnaces, now nothing but pretty shards of rock. And those that hang from the people's necks cast nary a glimmer of light to keep the dark at bay. It is only a matter of time before the common folk convince themselves that the end of days is upon us. Yet I fear a swift end is more than we can hope for. While most of the world thirsts for ether, the remainder drowns in it, spawning Akashic in droves. And amidst the hordes of mindless beasts, with magics as like to fail as function, even the strongest nation would falter. Rosaria and the Iron Kingdom teeter on the brink of collapse, while the tragedy in Twinside has all but paralyzed the Holy Empire. ตีกันอีกแล้ว Dalmatia fares little better. Rumor has it the ministers fled the capital after the fall of Drake's Fang, leaving their beloved republic to crumble. Waloed, meanwhile, moves in earnest. The Einherjar has been sighted off Storm. The world, in short, is in chaos. It would seem our civilization was nothing โลก but ใกล้ a สู่ castle of sand, ความวุ่นวาย to be สุดๆแล้ว washed นะครับ away at the whim of the waves. จากฝีมือเรานั่นเอง A castle of sand. Not my best flourish, but it seemed fitting. The reports I've received are considerably more blunt in their appraisal. Without the protection of their nations, it will fall to the people to defend themselves against those who would take what is theirs. Which is only ever going to end one way. Defending a farmhouse against a band of chocobo thieves is one thing, but pitchforks and palisades will do little to stall an army's advance. Should the King of Waloed deign to invade, there would be none to stop him. None but us.
Let me guess. You're here about the skies. Is there anything you don't know, Lawsman? It doesn't take a court astrologer to augur the obvious. รู้ไปซะทุกเรื่องนะ Disturb the heavens. รู้เลยว่าเรามา That, I believe, ถามเรื่องอะไร is a question the fallen might be better placed to answer than I. And on the 6th day, did the gods tear the sun from the firmament, visiting darkness upon their prideful sons and daughters? But I dare say you remember your childhood lessons on the sins of Zemeckis only too well. You think they're connected? That Ultima was one of the gods responsible? Well, he has certainly exhibited powers that we mortals would associate with the divine. There is nothing divine about him. But he wouldn't be the first god of whom that could be said, now would he? Yet for all the fairy tales that tell of the sins, there is almost nothing in the way of actual historical accounts. Had I the journal of Moss the Chronicler, I may have been able to tell you more, but alas, I fear all remaining copies have been lost to time. You will forgive me, I hope? Certainly not. Because there is nothing to forgive. Even without this journal, you've provided us ample wisdom. And we will always be grateful for it. Perhaps Otto will be more inclined to share his thoughts when he hears what the others had to say. Good morrow to you, my friend. I have compiled some new entries. มาอัปเดต If เรื่อง you would ราว like ให้ to see them. อัปโปคาเทสรับทราบนะครับ ไม่ได้คุยมาเลยนานมาก There is a rather fascinating excerpt I've been meaning to show you. ดูดิโคตรพ่อโคตรแม่อีเวนต์เพียบไปหมด You wish to study the tomes? Did you learn everything you คือถ้า needed? อยากจะรู้เรื่องเหตุการณ์ทั้งหมดของ There's a storm coming soon. เกมได้นะ ต้องมานั่งไล่อ่านพวกเนี้ยแต่มันก็ดีอย่างหนึ่งคือมันจะมีให้เราไล่อ่าน Seems the นี่คือข้อดีของมัน แต่ทางที่ง่ายที่สุดคือ เปิด Google นะครับ แล้วก็หาสรุปเนื้อเรื่อง หรือหาใน YouTube ก็ได้ อันนั้นง่ายสุดเลย Clive, we have a problem. เรามีเรื่องแล้ว That would be a first. It would. Actually, there are three. จริง We had as many ๆ3 เรื่อง arrows อะ alive while you were at the shelves. Martha's got a cashing at her gates, and talk of monsters roaming the hills outside of Northreach has put the wind up Isabel and her lot. And don't forget Dalimil. Lubor says the village was raided by bandits. วุ่นวายไปหมด It fucking pours. The curse breakers are spread thin, taking stock of the damage in the Dominion. And even if I could get word to all of them, I doubt they'd get here in time to make any real difference. Which means there's only two people who can. Jill and I. Let them know we're on our way. มีปัญหา3 ทางเลยนะครับ
fancy a look at the list, do you? Quick look. Always something in there.ไปไล่เคลียร์ทีละเรื่อง This man's gonna die if we don't get him to Martha. It's มา good ซะ to see you. ดีที่ได้เจอ And เจ้า you, นะ Clive. Jill? ข้าเหมือนกันชิล Otto said you'd been ไลฟ์ attacked by a Kashik. What exactly happened here? มันเกิดอะไรขึ้น Those skies are what happened. Not long after they fell dark, we had our first visit. There were hundreds of them. Tried to storm the hill. Only a handful made it up here, but that was more than enough. The หมาก็ rest เป็น are ร้ still อย down อ่ะ there now. And while we have a few willing fighters holding them back, they're sorely outnumbered. What do you think, Clive? เจ้าคิดว่าไง We ไลฟ์ join the fight. เราต้องเข้าร่วม I ต่อ thought สู้ you'd นะสิ never offer. เข้ามาไม่ใช่ทางเลือก Where ที่ I ดี lead นะ you is the Fallen Gate. That's where the fighting is fiercest. ตอนเนี้ยที่เราต้องการเจ้าคือที่ The Fallen Gate Let the men know you've come to help. Something tells me they'll be pleased. ไปบอกคนให้รู้ว่าเจ้ากำลังจะไปช่วยบาง See you. บางทีข้าคิดว่าพวกนั้นคงจะดีใจที่จะได้ยินว่าเจ้าจะไปช่วยวุ่นวายไปหมดที Do นี้ you think there were as many as Martha says? More. You don't think they've abandoned us, do you? มาโชโกโบน้องพี่ Come on. Faster! Clive, wounded. ไรดูนั่นดิ งานเข้าแล้ว โอ้โหมึงกีทาทับกันมาเรียบร้อย Deal เหลื with อ the เกิน Akashic first. เก็บหมดครับ ต่อยล่วง These men don't have the look of hired swords. If you've come to rob this place, You are mistaken, my Lord Rosfield. We're here by Madame Martha's leave.
How do you know my name? Forgive me, my lord. เจ้ารู้ชื่อ There ข้าได้ wasn't ไง time for introductions. We're with the Guardians of the Flame. Wait. ไม่มีเวลาแนะนำตัวนะเราคือการเดียนแห่งไฟ Where is your commander? Sir Wade left earlier with a scouting party to find out where the Akashic were coming from. Did he? Take your wounded back to the inn. กลับไป Martha ที่โรง will แรม see ปะ you're looked after. We'll join you anon. มาตาคงจะดีใจที่ได้เจอเจ้าเดี๋ยวเราตามไปโอ้สถานการณ์ย่ำแย่สุด And to think you took them for thieves. A fine reward for holding off the horde, that is. When did Wade and his men arrive? Not long after Rosalith fell, the Guardians asked me to shelter some of them that had lost their homes. They were making ready to leave just as the skies turned, and we agreed it was best we stuck together. Martha! Trouble! ๆมีเรื่องแล้วมาตา Party's almost at the lift, but they got a pack of Akashic snapping at their heels! And they got wounded with them! They're not gonna make it! Damn it all. We'll worry about them, Martha. You look after everyone here. If any can still fight, send them to the lift. I will. You two be safe now. ใครยังสู้ได้ก็ส่งออกไปสู้เลยที่ลิฟต์ My brothers. Mad dogs. นี่ไง Squire, I Wade. need you to get those who can still walk up the lift to Martha's. But what about... I didn't ask, Oscar. Sir, ข้าไม่ได้ขอออสการ์ไม่ต้องยุ่ง Lord Rossfield. ถ้าลอร์ดฟิล If you aren't a sight for sore eyes. Martha seemed to think you might need some help. มาตาคิดว่าเจ้าต้องการความช่วยเหลือ We thought we could sneak by them. But we didn't know there would be so many. How could we have? แต่เราไม่รู้เราคิดว่าเรารับมือได้แต่ไม่รู้ว่ามันมาเยอะขนาดนี้มาก่อน Behind you. ข้างหลังเจ้าอ่ะโอ้โหเต่ายักษ์ Damn it. We need to get the injured to safety. Do you think we can เราต้อง hold ช่วย them คน off? บาดเจ็บให้ปลอดภัยก่อน We can certainly try. Are you with us, Sir Wade? Always. ขอร่วมด้วยได้ไหม Then เซอร์ let's เวส do our duty. ได้เสมอมาเรามาทำหน้าที่เราให้เรียบร้อยเลยกูชอบจริงๆท่าเนี้ยโอ้โหเดี๋ยวรอก่อนรอกูก่อนหลบไม่ทันเกิดอะไรขึ้นง่วงนอนเหรอมา Let's try. ปูใส่บ้างรู้อ่ะรู้เอาอันหน้ามามา Try. มาตายมาอะไรอยู่เฮ้ยไม่รู้ละกูเก็บมาก่อนละรู้
เรียบร้อยครับบูดูเดือดเลือดพล่าน Is anyone hurt? มีใครบาดเจ็บไหม I don't think so. ถ้าคิดว่าไม่มีนะ And yet again, you've pulled me from the flames. It's just a pity I keep walking into them. You've never been one to shy away from danger, Sir Wade. Like any shield worthy of the name. I see you're all in one piece. Martha! Is something wrong? เกิดอะไรขึ้นเหรอมาตา Look out, saw smoke coming from down East Pool way. Too thick to be a hearth. A second horde. Feel like finishing the job. รู้สึกเหมือนว่าต้องไปจบงานแล้วนะ Jill and I will ข้า make ก็ the ว่า East งั้นแหละ Pool. You'll ข้า need กับ to จิว move จะ the ไปที่ engine อีสต์ without พูล us. Don't you worry about them. The moment Ciao, I'mดูแล safe, คนบาดเจ็บ I'll ไปเถอะ follow. Good luck. วิ่งไปทั่วเลยทีนี้มาทุกทิศทุกทางอ่ะ Mad dogs. My brothers. This man's gonna die if we don't get him to a healer. Just patch me up as quick as you ถึงแล้วโอ้โหคอบบินน้อยมา They're headed for the rest. มาเก็บหมดโอ้โดโกโมกลายเป็นรัวเฮ้ยตกใจนึกว่าจอดับนะฮะเอ้ย Something's coming. มีมาอีกแล้ว Apologies, my lord. โทษที Did I miss anything? ท่านลอร์ดข้าพลาดอะไรไปเปล่า Sir Wade. Shall เพิ่ง we? จบยกแรกกับเซอร์เวสจะพร้อมหรือยังกลัวที่ไหนครับกลัวที่ไหนครับ Too slow. เข้าโอ้โดนมุมกล้องนี่จังนี้จังไรมากใส่สุด
ใส่สุด It's over. ชอบจริงๆเลยเซตสกิลแบบนี้อัดดาเมจอย่างเดียวไม่ต้องคิดอะไรมาก Do you see any more? เจ้าเห็นอีกไหม I think that was the My- last of them. ข้าคิดว่าเป็นกลุ่มสุดท้ายแล้ว But it won't be long before the next lot arrive. Then we make for Martha. แต่ข้าคิดว่าอีกไม่นานหรอกก่อนที่พวกนั้นจะเข้ามาอีกอะดังนั้นเรารีบไปหามาธาตอนที่พวกเรายังทำได้เถอะ What did you find out there? The same as เจ้าเจออะไร Sir ข้างนอก Wade. เห็นไหมอะ Scores of Akashic. ก็เหมือนเซอร์เวสนั่นแหละ Wherever พวก they นั้นมา came โจมตี from, they're gone now. Our lookouts say the lowlands are clear. Hopefully we'll have enough time to lick our wounds. หวังว่าพวกเราน่าจะมีเวลาพอ How many ใน of การ your ดู men แล were injured? คนเจ็บ Well, damn Con sight chẹp dữ less mấy than à? if you hadn't turned up. Thank you. It was a hard-fought victory. But as long as the skies remain dark, I fear the Akashic's numbers are only going to rise. It's not a matter of if the Horde will be back, but when. And whether that's sooner or later, we'll need to be ready. The inn here affords a good view of the land, and is easily defendable. I'd like to make this one of our outposts. What do you say, Martha? You'd have more men to guard the rest. Well, when you put it like that, of course they can stay.อ้อได้ของ เอาไว้เก็บปะโถเอ้ยนึกว่าของไว้ครับ My lord, there's someone I'd like you to meet. Oscar, over here. มีคนอยากให้ข้ามีคนที่ข้าอยากให้ท่านเจอ ออสการ์มานี่ It is an honor to make your acquaintance, Lord เป็นเกียรติที่ Rossfield. ได้พบท่านรอดรอส I ฟิล am Oscar. ออสการ์ of House Murdoch. ออสการ์จากเมอร์ด็อกอะฮะเมอร์ด็อกเหรอ I wasn't aware the Lord Commander had children. ข้าไม่เคยรู้เลยว่าท่านลอร์ด He didn't. คอมมานเดอร์มีลูก But อะ his brother. อ๋อเขาไม่มีหรอกครับ แต่น้องชายเขาอะพ่อของข้ามีข้าเป็นลูกของเซอร์รอด Sir นี่ Rodney's nephew. Well, go on then. It's not for me to ask him. Yes, Sir Wade. เหมือนมีอะไรจะถามนะครับ If it please you, my Lord Mark. ถ้าท่านจะกรุณา ท่านลอร์ด Might you take me as your squire? ขอข้าร่วม I would กลุ่ learn ม the กับท่านได้ไหม duties of a shield from the finest. ข้าอยากเรียนรู้หน้าที่ของชิวอะ I'm sorry to disappoint you, Oscar, but I am a shield no longer. ข้าขอโทษที่ทำให้เจ้าผิดหวังนะออสการ์ แต่ข้าเป็นชิวได้ไม่นานน่ะ Nor was I ever the finest. And spending time in the company of an outlaw hardly seems a fitting education for one aspiring to take his oaths. My Aunt Hannah once told me that a man is not defined by his title, but what he does in its name. You have accomplished much since taking on the mantle of Cid, winning no little honor in so doing. And I would sooner serve under an honorable outlaw than an unworthy shield.
Not that Sir Wade and the other Guardians are... I mean to say that, the... ในฐานะอะไรก็ได้ครับ It's all right. We know what you mean. There is only so much the boy can learn from me, my lord. เด็กคนนี้เรียนรู้จากข้ามา Would that เหมือน really กัน be so ท่านลอร์ด bad? You were a squire once. And I'm certain Sir Rodney would approve. เจ้ามีทีมอยู่แล้วข้ามั่นใจว่าเซอร์รอดนี่จะต้องดีใจแน่ Know that I'll show you as much. ๆส่วนการรู้ไว้ว่าข้าจะทำให้เจ้าดูเหมือนที่คุณลุงของเจ้าทำให้ข้า Leniency as ดู your uncle showed me. I would not have it any other way. โคตรดีใจนะครับเพื่อแค่นี้เหรอแล้วทีมกูก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยโอ้โหอะไรมันขนาดนั้นวะเนี่ย Sid, เสร็จ your new companion appears much more formidable than your uncle. Should I be worried? มีอะไรที่ขาดต้องกังวลหรือเปล่า You haven't been introduced. Jill, อ๋อ Clive has told me much about เจ้ายัง you. ไม่ได้แนะนำตัวเลย All lies, I'm sure. ข้าชื่อจิวอะ Your stolers Why said put that him down? Dalimil has a Boy, Lena? bandit problem. Indeed. Although you're a little late. They left with our food and guild days ago. เจ้ามาช้าไปหน่อย Where they went. เอาอาหารกับเงินไปเมื่อวันก่อน The แล้ว desert's a big place. Your guess is as good as mine. But the fact is, I have more immediate concerns. อันนี้จริงข้ามีปัญหาที่ยุ่งยากมากกว่า What did you say? Ah, as if by magic. Let's just say we've yet to reach a consensus about how to solve Dalimil's little problem. And at this rate, it won't be the actions of the bandits which prove to be our undoing. It will be our own. I've tried reasoning with the dissenting parties, but even the Desert Hare has limits. Perhaps we could talk to them. What makes you think they'll listen to us? What makes you think they won't? She makes a fair point, Sid. And you won't have wasted much of your precious time if you fail. They're just across the courtyard. ลองไปคุยดูครับไปช่วยคุยดู Suppose we just follow the shouting. You wouldn't talk like that if it had been your men whose throats were slit. Blood for blood, it's the only way. We hire mercenaries and have them mount the bandits' heads on our walls as a lesson to the rest. And what happens when those mercenaries are slaughtered like your men? Are you going to hire more? We're better off using that coin to buy food and supplies. If we hire mercenaries, the only thing we're buying is the bandit's ire. And you cannot fill empty bellies with that. Do you hear me? But what happens when they come back? Maybe it'll be your throat that's slit. That's enough. Both of you, any more of this and I'll throw you out myself. Come back when you're ready to talk like adults. แยกไปจนกว่าจะพร้อมมาคุยกันแบบผู้ใหญ่ออกไปสาวไว้ข้างนอก What's he doing here? วิกเตอร์จะมาทำอะไรที่นี่ Sid ซิด and Lady แล้วท่านจิว What brings you here? ท่านมาทำอะไรที่เนี่ย I was about to ask you the same thing. ข้าอยากจะถามเจ้าเหมือนกัน This is in chaos, and the markets have all but ceased to operate. The Briar's Kiss here in Dalimil is the only place I can reliably obtain supplies. I was here to do just that when Master Lubor told me of his troubles. He thought I might be able to talk some sense into these fools.
ก็แค่จะมาหาซื้อซัพพลายนะครับ แต่ว่ารูเบอร์บอกว่ากำลังมีปัญหาอยู่นะเขาคิดว่าข้าอาจจะสามารถคุยกับพวกโง่นั้นได้ But if you're here, I suppose his patience must be waning. Who are those people? Those were the thorns in Lubor's side. And the reason this place might be headed the same way as Costner's. It's these accursed skies. The darkness is enough to drive a man to madness, or an entire city for that matter. We're still working on the skies. But in the meantime, perhaps we can find a solution to Dalamil's problems. I hope so. For all our sake. มึงไม่ไปคุยกันเองวะอ๋อนี่มันมาคุยกันเองจริงๆด้วย So, you see my predicament? What I saw was a room full of people who were angry and afraid. And with good reason by the sound of it. But if ข้าเข้าไปก็เจอแต่คนที่โกรธแล้วก็หวาดกลัวแต่ก็ไม่แปลกนะข้าเข้าใจพวกนั้น to smolder, that anger and fear could set the entire town alight. My thoughts exactly. What to do? Both sides wish to protect their homes and livelihoods, if only they could agree on how. But as long as they are divided, we are vulnerable. And if there's one thing bandits like, it's an easy target. What would Sid the Outlaw suggest? Well, if it were my namesake, he'd let them choose for themselves and be on hand to pick up the pieces when it all went wrong. That sounds like a recipe for disaster. A recipe for disaster is precisely what it is. But perhaps that realization would be enough to make them question the ingredients. While it's plain neither Conrad nor Natalie will countenance the other's proposal, it may still be possible to make them doubt their own. Before presenting them with a third option. And that would be? To pool our resources and save the city ourselves. Why fight each other? When all that fear and anger can be directed at the bandits. It appears we have a plan of action. Victor, pay Conrad a visit. See if you can't convince him of his folly. I'll speak with Natalie. As you wish. Your faces are not well known in this town. That may prove useful. Don't worry, Victor and I will do most of the talking. You need only play along. Play along? What he means to say is yes.ไม่เสียงมันตื่นเต้นขึ้นทีวะ Picture it, Conrad. Ah, here she is. The Lady of the Spear herself. Conrad, may I introduce you to Jane, commander of the Red Wings, the oldest mercenary guild in the Free Cities. A pleasure, my lady. The pleasure is all mine. As I told you, I summoned the commander here from Canberra to inquire about a contract. Victor says you told him no, that there aren't any men left to hire. Is that true? True as the crystals cracked. Nobles came and claimed every last one worth his salt. And not just from us Red Wings. You know of the 7 high houses. There must be 2 score swords assigned each one. Granted, we have a few boys left,
if it's boys you're looking for. Well, Conrad, are you saying that Dalamil's finest cannot defend this town better than a gaggle of unblooded striplings? That a band of beardless youths could better avenge the deaths of your brave men than you yourselves? Absolutely not. We'll show those bastards who they're dealing with. I can't believe that actually worked. Conrad's not what you call the brightest candle in the crypt. And there's a reason why I had you do the talking and not Sid. Well played, milady. แผนสูง My shop. If I had my pickaxe, I would... I mean, it may still be possible to buy something. Ah, here he is now. Natalie, allow me to introduce Lord Underhill of Randalar's prestigious League of Merchants. Lord Underhill. At your service. Underhill? I was just telling the good lady of our conversation, my lord, and how you were lamenting the state of the capital. Lubor says that not only are the granaries almost empty, but that war and the blight mean this season's harvest won't be enough to fill them for winter. Indeed, certainly that is the case. The nobles in the capital are buying up the city's stocks of barley and wine, driving the prices higher than most commoners can afford. It is only a matter of time before the peasants revolt. It is worse than I thought. If what Lord Underhill says is true, I fear we have little hope of supplementing our stores, meager though they regrettably are. And while I applaud your endeavors to dissuade our more bellicose citizens from seeking vengeance, I sense Conrad is not wrong in his assessment of the bandits' likely return, which means that now, more than ever, we will need to secure what little we still have. Food, weapons, herbs, everything. If our humble town is to endure not only this hardship, but those that are certain to follow, we must stand united. คิดหนัก All right. If it will help to protect my home, I'll do it. But you needn't have gone through this charade. Thank you, Clive. Your performance was nothing if not workmanlike. She saw right through it. I didn't say it was good, merely that it produced the desired effect. Now, my scouts should be returning shortly. Meet me back at the Briar's Kiss, and we shall see what we face. I'm not convinced our roles in this ruse were entirely necessary. I don't know. Conrad seemed quite taken with you. Mummy, I'm scared. Oh, I'm ruined. Good news, Sid. Both Conrad and Natalie have somewhat gracefully accepted their new roles. With time, they may even learn to... Time no longer appears to be the luxury it was before lunch. I take it your scouts found the bandits. Technically, it would be the bandits who found my scouts. It appears they march for Dalamil as we speak. All of them. You're not serious. They don't just want food, they want the whole damn town. I have a favor to ask. I'm told the bandits march in two groups, one from the south and one from the desert, in a move doubtless intended to stretch our already gossamer-thin defenses. Very well. Jill and I will meet those from the desert. But what of the rest? The rest, my friend, the city shall fight. Together, the stakes I concede are high. But if this does not unite Dalamil, nothing will. That is a lot of faith to put into those who had their hands around each other's throats but a moment ago. Then it will be for us to see that their hands are kept occupied. And I do mean us. I thought you might say that. We'll hold them off for as long as we can. And we will do the same. ต้องช่วยกันสู้นะครับศัตรูมาสองทาง
The women folk have come to welcome us. I'll take that one. It's all yours. They mean to overwhelm us. It's over. รัวใส่ไหมตายซ้ำมึงไหนอีกมาเก็บมากให้หมดSoil and stone. ทีนี้หลบไม่ทันโดนเข้าเลยตายตรงนี้แหละแรงสุดชุดเดียวThe townspeople. Could they have held out? I don't hear any fighting. What do you think? ข้าไม่ได้ยินเสียงต่อสู้แล้วจะคิดว่ายังไงล่ะข้าว่าเราควรรีบไปดูนะจิวกลัวชาวเมืองถูกซวบไปNatalie, I owe you an apology. You did well out there. The inn would have been lost had you not held the line. Without you, there would have been no line to hold. You saved us, Conrad. You saved Alamil. We all saved Dalimil. Conrad seems to have had a change of heart. I'd say they both have. I take it from your presence that our visitors from the desert won't be joining us either. Pity. The plan worked, Sid. Granted, it only took an army of bloodthirsty bandits at our gate. Calm now, Victor. Why quibble over the details? We are united, and that is all that matters. As for you, Sid, you fight considerably better than you act. I'll take that as a compliment. ตกไปอีก1เควสให้แต่ของคราฟอะไม่ต้องมีขายก็ได้ของคราฟอะน่าจะให้เยอะขนาดนั้นแต่ละเควสอะไม่เคยต้องซื้อเลยนะFirst we find Isabel. ก่อนอื่นต้องไปหาอิสเบลก่อน
I saw it with my own eyes. I can't do it. My lord, my lady. We received the dame's message. ในท่าน There หญิ have ง been sightings of strange creatures, I understand. With the blue eyes. Yes. Like a Kashik, but different. เหมือนพวกอาคาชิอะแต่มันต่างแตกต่างออกไป I've lost count. แล้วมันมากันเพียบเลย Akashic, but different. อาคาชิแต่ไม่เหมือนกันเหรอ Infamous thralls. And what of your mistress? Is she here? Oh, no. She went to the garrison to ask what they were planning on doing about all this. Then we'll look for her there. ไม่อยู่นะครับอิซาเบลไปไหนเนี่ยต้องไปตามหาในสาวน้อยของข้า We could leave. The two soldiers were carrying an เป็นผู้หญิงคนเดียวอ๋อยังมีคนอื่นอยู่แต่สวยสุดแน่นอน Half the garrison's been slaughtered by those things. We lost the captain this very morning. We've tried requesting reinforcements, but there's been no word from the capital or the Dominion in days. What more would you have us do? I would have you do your duty. Those at the Vale look to me for protection. And protect them I shall. Because they are my charges, and that is my duty. หน้าที่ปกป้องชาวเมืองนะครับ The people of this town are your charges. But more than that, they are your people. Your sisters, your brothers, your lovers. So you have a choice. Lay down your sword and watch as they are slaughtered. Or take it up and do what is right. โอ้โหจัดหนักจัดเต็ม She speaks the truth, you know. This here, it's all we have. It's all that's left. What we have left is our lives. Do you really want us to lose them as well? Not if we don't have to. Look, there's a cask under the captain's bunk. Let's talk about this over a drink, eh? I'm listening. ไม่ยอมไม่สละชีพเดียวครับ ขอกำลังเสริมไปแล้วก็ยังไม่ได้นะครับโดมิแนนต์ก็ไม่มา Ah, Clive. I didn't expect help to ข้าไม่คิดว่า arrive จะ so มาถึงที่ quickly. นี่เร็วขนาดนี้ And sought to take matters into my own hands. It was a noble effort, but I thought you might still need some support. I'd like แต่ข้า you คิด to ว่าเจ้าน่าจะ consider ต้องการ my สนับแรงสนับสนุนนะ What we need to consider is where the creatures came from. The way the survivors speak of them, one would think they appeared out of thin air. And perhaps they did. It's hard to know what to believe these days. We'll talk to the survivors. คุยกับชาวบ้านผู้รอดชีวิต You're a pikeman, yes? What happened? I've got family in Moor. I heard the flood was spreading, so I went to see if they were all right. And a pack of them glowing things found me in the meadow. I ran for my life. I never did get to the village. Leave that to us. My family. It's all right. Did you see the creatures that attacked you? Creatures? Yeah, They came out of nowhere. They went for Joseph first, then me, and then they were just gone. Do you remember where you were? On the road from Oriflamme. We just passed Moor when... Where's my Joseph? It's all right. Just rest now. รู้แล้วครับว่าต้องไปที่ไหน At least we have an idea of where the thralls might be. Now, we should head for more. I assume you have a plan?
was all they could do to escape. พวกทหารเนี่ยก็กระโหลกโป้ง Ready, go? Fly, Ambrosia. ทหารนี่ดีๆก็มีนะแต่กลายเป็นว่าไอ้พวกกากๆที่เฮียนี่นึงเสือกได้ดิบได้ดีมีอำนาจสั่งการซะงั้นเฮียจริงๆกูหมายถึงเกมแหละLook. I see them. With me. โอดเพชหมดยาง Should I prime? Save your strength. It's over. ไปยังเขาให้ Fighter! หมดไม่หมดมาอีกมาอีกก็มารัวดิครับรัวไม่ทันอีกโอ้โหแย่แล้วเกือบไม่ทันตายซะแล้วยังไม่ทันใช้อันติเลยDo you think there are more? ที่มันจะมีมาอีกไหม There are always more. มันมีมาตลอดนั่นแห But ละ I'd say we've done what we can for the time. ข่าวบอกได้ก็ว่าตอนนี้เราทำสิ่งที่เราทำได้ณตอนนี้ได้แล้วงั้นเรารีบไปบอกพวกนั้นกันเถอะ You have the town's thanks. Don't thank us yet. There will be more. Many more. And you'll need to be ready for them. Oh, we shall. Isn't that right, Captain? Yes, milady. The garrison will be ready. Philippe here has convinced most of the men to remain at their posts. For now, at least. Hearing that the Dane would look kindly on any man who committed himself to the task certainly didn't hurt. It's not the most selfless of motives, I'll admit. But whatever it takes, eh? Now me, I never needed convincing. I became a soldier to protect the people I love. And the people I love include the ones standing before me. Handsome and chivalrous. Now, if you don't mind, I have sentries to post. Milady.
Lest you wonder, I'm not foolish enough to believe that this has solved all of my problems. But it has solved one, and that's one fewer than I had this morning. Thank you again, Clive.ไม่ได้อะไรเลย ของ Our ครับ friends ก็ seem to ก็ have แกล้ง things แกล้ง under control. For now, at least. Let's go and put Otto's mind at rest. กลับไฮเวย์ครับ คุยกับออโต้ ว่าเราช่วยทุกคนเรียบร้อยแล้ว Did you see that? Tell me you saw that. Was wondering when you turn up. Had ours from all our friends thanking you for your timely intervention. How is it you always manage to arrive at just the right moment? Luck, I suppose. Any word on the rest of the realm? Let's see. Storm's still crying out for mother crystals. The nations are still in chaos. And the skies are still the colour of a kick in the kidneys 2 days on. Right. Clive, we knew this was going to happen. Well, not the bleeding skies part, but you take my point. Now's not the time to second-guess yourself. Now's the time to visit the infirmary. Talia says your brother's awake. Thank you, Otto. โอชัวร์ปืนแล้วนะ So it was not Sylvester, but Olivier who served as Ultima's puppet. ดังนั้นมันไม่ใช่ซิลเวสตรีแต่เป็นโอลิเวียคือคนที่รับใช้ คือคนที่เป็นสุนัขรับใช้ของอันติมาแล้วเมื่อดิออนรู้เข้า Beyond this, he sought to slay the fiend. พวกก็เลยจัดการทั้งหมดนั่นเลย Only for his father to take the spear that would have freed him. Enough to drive a man to madness. Small wonder he hasn't stirred. I would be afraid to wake. Had I but reached out to him sooner, warned him of the threat Ultima posed. But now, both an empire and her prince lie broken. หวังนะครับ ถ้าไปเร็วกว่านี้ผมช่วยได้มากกว่านี้ What do you know of Ultima? เจ้ารู้อะไรเกี่ยวกับอันติมาบ้าง Very little. น้อยมาก Despite my best efforts. 18 ข้าพยา years ยาม ago, สุดๆแล้ว as I lay 18 ปีที่ buried ผ่านมา beneath the rubble of Phoenix Gate, it was not death who came for me, but another. And it was while in my rescuer's care I first heard of Ultima. I've been chasing his shadow ever since. Ultima is driven by some deep, dark purpose, and for whatever reason, it would seem you are crucial to his designs. Ultima Driven แปลว่าอะไร Driven ฮะขอรู้หน่อยเถอะ
อันชิมาขับเคลื่อนโดยความมืดและไม่ว่าโดยเหตุผลอะไรcrucial ใช้ศัพท์แต่ละคำนะไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรมันเห็นชันปีเป็นเหตุผลสำคัญสำหรับแผนการของมันนะ nothing to have you. Even if that means toppling an empire. มันจะหยุดทุกอย่างเพื่อท่าน What possible use could I be? ทำไมต้องเป็นข้า That is one of many answers that have eluded me. Yet, I am certain of this. It is not mere chance. You were chosen for a reason. ท่านถูกเลือก All dominants ด้วย carry เหตุผล within นัก them สักอย่าง the หนึ่ง might of an icon. Nigh limitless power that is at once acutely limited. I wield fire, and only fire. And I only ice. 8 wardens for 8 elements. But you, Clive. แต่เจ้าคลาย You are different. You're special. เจ้าต่างจากคนอื่น เจ้าพิเศษกว่า of Ifrit. เจ้ามีความสามารถของอีฟริต The fact Ifrit can even exist goes against everything we thought we knew of dominance. Perhaps Ultima has been waiting for one such as you, whose potential is truly limitless. I've encountered that thing several times now. If it or he, as you say, needs me, why hasn't he claimed me as he did the boy? ถ้ามันต้องการตัวข้าจริงๆทำไมไม่จัดการข้าตั้งแต่เด็กเลยล่ะ Were I to hazard a guess, I'd say the two of you are somehow incompatible. His mind not properly attuned to your body. His mind. Mind, awareness, spirit, call it what you wish. But I believe Ultima to be an embodiment of the concept. This is why I struggle and fail to contain him here inside me. I'm sorry. Inside you? เก็บไว้ในตัวไม่ได้นะครับกักขังไว้ในร่าง Every กายไม่ได้ setting sun, I feel my strength wane. And though the Phoenix's flames mend the prison I have made for Ultima, they do so at a cost. ข้าใช้พลังของฟินิกซ์กักอันติมาไว้ Before I meet my own. What were you thinking? It was that or let him take Clive. And I've always had a soft spot for my brother. But that doesn't mean you should sacrifice yourself to save me. จิวนั้นงงเลยครับทุกคนงงหมดจิวถามเลยว่าคิดยังไงถึงทำอย่างนั้นโจชัวก็ตอบประมาณว่าก็เพื่อปกป้องพี่ชายของข้าคลายก็เลยโมโหแต่มันไม่ใช่เหตุผลที่จะเสียสละตัวเองเพื่อมาปกป้องข้านะอาการนี้น่าจะเป็นผลข้างเคียงจากการที่ Joshua. พยายามกักอาจิมาไว้ในร่างตัวเองนะ It's Gav. There's an army of Akashic at the gates of Canver. กราฟเป็นอะไร Well, what's the short of it? I thought Tyre told you. The capital of the Free Cities is under siege by an army of monstrosities. กองทัพ City มอน Guard สเตอ are ร์ doing their best to stem the tide, but numbers ain't on their side.
What of Lord Byron and Mid? Were they able to escape? No. But they're all right for now. They're hiding with Gav at midship. We have to get them out of there. And we ซ่อน shall. ตัว Otto, prepare a stolus. Tell Gav to stay อยู่กับ exactly กราฟ where he is. Understood. Vivian, what's the swiftest route to the Free Cities? That sounds like a question for the map. Look here. This road, through Tabor, should provide the least trouble. Good. What a coincidence. เอาไปช่วยทุกคนนะครับ Tabor is exactly where I'm bound. Joshua, bed is where you should be bound. โจชัวเตียงคือที่ที่เจ้าควรจะต้องอยู่นะ You don't think I told him the exact same thing? ท่านคิดว่าข้าไม่ได้บอก Tyre, เรื่อง not เดียว such กัน a เหรอ talented healer. I would surely have been inclined to agree. โคตรดื้อ But thanks to her ministrations, I feel I may safely rejoin my attendant, who was to wait for me in Tabor if we became separated. All right, we travel together. โอเคงั้นเราเดินทางไปด้วยกันไลฟ์ If he stays close to me, he'll be fine. Thank you. ถ้าหมอนี่อยู่ใกล้ๆข้าน่าจะปลอดภัยแล้วขอบใจมากไลฟ์มีเควสโอ้โหแล้วเควสอย่างเยอะ Back again? What is it that you wish to learn? Here's the latest information I have. เรื่องมันเยอะ Thus เกินจน ends กูขี้เกียจ today's ฟัง lesson. How may I help you today, Clive? You earned this. Best of luck out there, Sid. แล้วไปไหนก็ไม่ได้ โอเค โอ้โหเพิ่มประดับแม่งเพิ่มนู่นนิดนี่หน่อยว่ะลืมเลยว่ะได้ท่าบาฮามุดมาแล้วนี่ว่ะ6,000ไม่พอเอาใหม่เปลี่ยน
อ่ะรู้มากแป๊บหนึ่งนะกำลังงงตัวเองอยู่ใช้ประมาณนี้ไปก่อนตอนนี้เราไปไหนไม่ได้ไปได้ที่เดียวเพราะฉะนั้นก็ยังไม่ต้องรับเควสครับIt's a dangerous world out there. You're rubbing me blind, you know. Finished, are you? What's that for you, dear? That it? Yeah. Central Damakia ติดใจครับดีใจได้เจอโจชัวIt's like a dream. The four of us out walking like we used to. Enjoying this, are you? Gav and the others could be in danger as we speak. You're right. I'm sorry. Yote is a fine scout. If Candle was attacked, she will already have begun gathering information. อ๋อมีชาร์จมีชาร์จเฮ้ยเท่ว่ะFaster! We're not alone. มาปุงใส่แม่ง
รอดไหมอิตากราฟ We can use the ruins to cross the ravine. Assuming they will allow it, the echoes have a will of their own. กูว่าแล้วตายไปหนึ่งเอาไม่โดนเดี๋ยวก่อนนะปูใส่แม่งเลยโอ้โหไม่น่าท่าเลยกูรัวดิครับตาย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 ไม่ตายอ่ะใจหายแวบTell us about Yote, Joshua. She's strong-willed, loyal, and deadly with a blade. Much like Clive, but with better manners. ถ้าน้องโชโกโบทำไมน้องทำอะไรผิดไปที่อื่นได้แล้ว
injured. เจ้าบาดเจ็บนี่นะ What happened here? เกิดอะไรขึ้นที่เนี่ย Where are your comrades? แล้วผู้บังคับบัญชาเจ้าล่ะ The flood up ahead ไอเดอร์ฟลัดอะบนนั้นอะ swallowed our camp while we slept. มันบุกแคมป์เราตอนที่ยังหลับอยู่ Did this. Turned every last one of them. There's a village not far from here. มีหมู่บ้านอยู่ไม่ไกลจากเนี่ย The people were kind to us. มีผู้คนของเราอยู่ It's only a matter of time before มันสำคัญมากที่ต้องไปถึงก่อน I นะ won't stand a chance. ไม่งั้นพวกเราไม่มีโอกาสรอดแน่ We can't let those monsters reach the เราปล่อยไอ้พวกมอนสเตอร์พวกนั้นไปไม่ได้ เดี๋ยวข้าไปเอง เดี๋ยวข้าจะช่วยเจ้า Thank you. ขอบคุณมาก Our encampment is up ahead. แคมป์พวกเราอยู่ตรงนั้นน่ะ They must not reach Tabor. พวกนั้นต้องไปไม่ถึงเทเบอร์แน่ Forgive me, Lord Kuka. ยกโทษให้ข้าด้วย ลอร์ดคุกก้า Rest well, soldier. หลับให้สบายนะทหาร Bad Blood You said the encampment was close. Let's hope the Akashic are still there. Another ether flood. They're everywhere now. We can't go round it. Then we'll just have to be careful. Right. Got here in time. Lùaมึงนี่แหละlùa แหม่เท่เชียว Someone there! Please, ใครอยู่ตรงนั้นอ่ะ move my ขอ leg! ร้องละพาขยับไม่ได้ Sound like an Akashic. ฟังดูเหมือนไม่ใช่คาชิกนะ ไหนวะ ไหนวะ อยู่นี่ You're with the battalion? I am. I heard the fighting. Are the others? Taken care of. One of your brothers in arms told me what happened and asked for help. Another หนึ่งในคนของเจ้าบอกข้าว่าเกิดอะไรขึ้น มีคนรอดเลยเหรอ Tell me. เขาอยู่ไหนอ่ะ บอกข้าที Wounds were too deep. ไม่หมอนั่นไปสบายแล้ว He was right to send you. Those things. You เขาคิดถูกที่ส่งเจ้ามา brothers. Tabor is safe thanks to you. เชเบอร์ปลอดภัยแล้ว ขอบคุณเจ้ามาก เดี๋ยวรับนี่ไว้เถอะ You seem familiar. Have we met? You must have me confused with someone else. จะทำให้ข้านึกถึงใครบางคนนะเดี๋ยวนะ นั่นมันแผลเป็นนี่นา Son of a whore. You're Sid. พระเจ้า I was there. ท่านคือซิดนี่ Cosness when you killed my brothers.
เขาอยู่ที่นั่น ในครอสซิตตอนที่แกฆ่าน้องชายข้าอยู่ในโรซาเรียตอนที่แกฆ่ากองทัพของข้า I was there in Rosalith when you killed my commander. My war with Hugo Kupka is over. เรื่องระหว่างข้ากับฮิวโก้คุปกามันจบไปแล้ว I bear no ill will toward those who followed him. ข้าไม่สนใจมันแล้วล่ะ Ill will. Coward! Draw your steel. Lord Kupka shall be avenged. พอกันเรื่องอันไหนก็พอกัน Fine. If you อยา insist. กสู้ก็สู้มาถ้าเจ้าอยากสู้ Tyson! ปอไททันแค่นี้ยังเดินไม่ไหวเลย You're in no fit state to fight. เจ้าสู้ไม่ไหวหรอก Come on. Kill me! มันน่าจะง่ายสำหรับเจ้านะฆ่าข้าซะ Sins of your master. เพื่ออะไรล่ะ I have no quarrel. เจ้ากับข้าไม่มีเรื่อง I อะไร will not กัน strike a man who cannot defend himself. แล้วข้าก็ไม่คิดจะโจมตีใครที่แม้แต่จะจัดการตัวเองยังไม่ได้เลย No. I won't be deceived. ไม่ข้ารับไม่ได้ Lord Kupka told us of your crimes. You are. หลอดทุบกล้าบอกพวกเราว่าแกคือฆาตกร แกคือพวกนอกรีด An outlaw. A murderer, not some. คือคนชั่ว And ไม่มีทาง like you or anyone else. I am nothing like you. ข้าไม่ใช่แบบเจ้า But if you're not gonna kill me, ถ้าเจ้าไม่ฆ่าข้าดังนั้นก็ไปซะ leave. Just know that I will find you แค่รู้ไว้ล่ะถ้าเจ้าเจอเจ้าอีก someday. ติดสักวันหนึ่งโดนกูแน่นี่ไม่น่าช่วยเลยฮะช่วยแล้วก็มาด่ากูช็อต ทำไมเราไม่เจอไอเทมอะไรเลยอะ We're nearly there. เราใกล้ถึงแล้ว Have you been to Tabor before? There are a few places I haven't. Where now, Joshua? There is a residence just inside the city gates. She awaits us within. Welcome, welcome. Welcome. Take care.
อ้าวไอ้เชี่ยคอมค้าง My Lord Marquis, it is an honor. I am Yote, ข้า Knight โย of เท the Undying, charged with the protection of His Grace Joshua Rosfield, Keeper of the Flame of the Phoenix. อัศวินที่ตายไปแล้วได้โอกาสในการปกป้องฟาบาทโจชัวรอดฟิลด์ปกป้องไฟแห่งฟินิกซ์เอาไว้แล้วทำไมเมาส์ถึงค้าง It all makes sense now. Would you care to elaborate? สักครู่นะตกใจเลยเมาส์ค้างนึกว่าคอมค้างชัดแล้วอ่านหมดอ่านหมดแล้วไงไม่มีทางเปลี่ยนไม่รอดเอาจริงไม่มีทางเปลี่ยนนะท่านแป๊บเจอแล้วเว้ยเหลืออยู่ก้อนหนึ่งมาคัมแบ็กว่ะมาแม่งตอนแรกนึกว่าค้างซะแล้ว The Undying are loyal servants to the ducal throne. Undying แปลว่าอะไร More specifically, to its heir. They have served our family for generations, albeit from the shadows. Since their inception, they have been tasked with the preservation and enactment of the rites of ancestral communion. After the events at Phoenix Gate, it was the Undying who delivered me to safety. And since the day I left Rosaria, Yote has been my constant companion and protector. Without her sword, I would not have survived my journey across the realm. ไม่มีนางข้ารอดมาไม่ถึงทุกวันนี้หรอก Rise, Lady Yote. โอเค Lady Yote You saved my brother. ท่านช่วยชีวิตน้องชายข้า Debt I can never repay. ข้าเป็นหนี้ท่าน I but did my duty. ข้าไม่สามารถตอบแทนได้เลยมันเป็นหน้าที่ของข้า Your Grace. ฟาบาท It is as you feared. The vessel we spied off the coast of the Crystalline Dominion on the night of her fall. It was the Einherjar.
beyond any doubt. The Black Galleon. Joshua, the Einherja is the Royalists' flagship. What business would they have in the Dominion? พวกนั้นมีธุระอะไรกับพวกโดมิเนียน Upon learning of Waloed's involvement in recent events at Drake's Fang, I sensed the malign influence of Ultima, and bid Yote and the Undying look into the matter. We have reason to believe that the Black Galleon weighed anchor shortly after the fighting began, and set a course due south. For Canva. Then it is Waloeda knights who besiege the cities. What is left of them, yes. And the Black Galleon sails at but one man's behest. Barnabas Tharm. But are we truly safe here in the Agora? The city guard have been paid, if that's what you're implying. All the more reason for them to run. Well, you are free to leave, Lord Minister. Markets abandoned, warehouses aflame, blackened hulls choking every port in the capital. Canva is ruined. The realm teeters on the brink of chaos, and all you can think about is commerce! Forgive us. We were not aware Dhalmekia now subsisted on charity. How dare you? Distinguished members of the Council, you must forgive His Majesty this intrusion. What is the meaning of this? A trifle crowded, but I fear it will have to serve, my liege. Very well. My colleagues, do you not see? The king! He has come to save us from the Akashic! He is a gift from the heavens, divine intervention, our very salvation. And of course, if it is compensation he requires, we would be most willing to negotiate a fair price for services rendered. Fools! Your ignorance unbecomes you. Your Majesty, correct me if I'm wrong, but I would swear that the fiends washing the cobbles of Canva with the blood of her citizens wear the colors of Waloed. Ha! So you do not deny it. Guards, fetter them, and see our guests to the dungeons! Enough. โอ้โหทีเดียวเรียกพลังของโอดินออกมาได้ง่ายขนาดนี้เลยเหรอ Pathetic creatures. That you should imagine yourselves worthy of salvation. โอ้โหมันไม่ได้ฟันแค่ทหารตายนี่ว่า The girl is still here, somewhere in the city. Her consciousness fair dripping with her late father's hubris. A consciousness to which Mythos is inextricably bound and inexorably drawn. See that he is made welcome. Yes, Your Majesty. Come, Mythos. Mythos ก็คือคล้ายถ้าจำไม่ผิด Surely the prince's light cannot have sated you. ฟันทีเดียวตายทีเดียวยกโต๊ะเลย So then, how long has Waloed been under Ultima's control? นานแค่ไหนแล้วที่วาลูอยู่ใต้
ควบคุมของอันติ Based on มา what we know of นาน Barnabas' มากแล้ว actions, I would guess some few years, yeah. More. But to what end? What does Ultima want? อันติมามันต้องการอะไรกันแน่ Show them. By the flames. Phoenix Gate. ฟินิเกต Drake's breath, and now here. Drake's Breath แล้วก็ที่นี่ What อี is ก it? แต่นี่มันคืออะไรกัน It แน่ is old, ancient even. Naught remains of the Ancient. faith it represents, save what can be gleaned from the image itself. None could tell me what the one in the apothecary meant, even the undying. But I believe it may be the key to discerning แต่ข้าเชื่อว่า อันนี้น่าจะเป็นกุญแจสำคัญ ที่จะบอก purpose. สิ่งที่อันติมาต้องการ That figure in the center, the one beneath whom the icons congregate, that I believe to be Ultima. ตรงกลางรูปนี่ He ข้า is a มาใช้วัตถุ god, แมนติมา or แน่ at least godlike. His ๆหมอนั่นเป็นพระเจ้า หรืออย่างน้อยก็ใกล้เคียงอ่ะ existence beyond our ken. The icons, and by extension their dominance, are meant to be his subjects, and while some, like Barnabas, have accepted this role, ที่ไอคอน แล้วก็เหล่าโดมิแนนซ์เป็นเป้าหมายรองของมัน others have rejected it, like you, Clive, which is rather inconvenient. As it appears he needs you most of all. หมอนั่นต้องการ Gods don't like to be disobeyed. ท่านมากกว่าใครทุกคนเลย No, I don't suppose they do. ไม่อะข้าจะไม่ยอมให้มันเกิดขึ้นเด็ดขาด Clive, may I tell Yote of the lake? By all means. Yote, I will be accompanying my brother to the Free Cities. Whilst we are afield, I would have you watch over those Clive has made his wards. Omielos delan tu isag ilith. Though well concealed, the hideaway lacks trained fighters to defend its occupants should they be discovered. But it is my duty to... As it has ever been my brother's duty, remember. If that is your wish, your grace. นี่สบายใจนะครับ Please be safe. If aught were to befall you, You have my word. คือเป็นห่วงอะทั้งห่วงทั้งรัก ดูแลมาต้องเป็น10 ปี Farewell, my lord, my lady. We are in your debt, Yote. พวกเราเป็นหนี้เจ้าโจเต้ อารมณ์เหมือนโดนบอกเลิกอะพอเจอคนที่ดีกว่าแล้วก็ Let's find our friends. ขับสายไล่ส่ง It's plain she cares for you very deeply. เควสเพียบ เดี๋ยวน่าจะต้องเบรกทำเควสก่อนนะ
แต่ตอนนั้นที่ต้องเบรกคือเบรกไปนอน And I her, which is why I had to let her go. พาร์ทนี้ไว้เท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูย้อนหลังก็ขอบคุณมากนะฝากกด Subscribe ช่องแล้วก็กดไลค์เพจ Facebook ชื่อเดียวกับ YouTube เลยสำหรับพาร์ทนี้ไปแล้วฝันดีราตรีสวัสดิ์บ๊ายบายครับ